اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Barakatuhu, hás gorí aibó onorar bái, aijja 19 tarík, 5 mac 2025. Aijja añárar uggúa bái, yar hoddinor age ekkán video tuillílam fanir faikor babote. Tóile añárar uggúa Háji Abdul Mojid bái Saudi Arobottún faikkúa modot goijjé. Aijja faikkúa ready ói giyé goi. Becá beci añárar bái íballá, becá beci íbar femilillá, becá beci dua gorér koumor bái ainde, maa boin ainde. Tóile ar uggúa bái Indonesia táke de, zibá niki Amanot Cá bái asé, íbaye becá beci mehénnot gorónor zoriya, becá beci kucíc gorónor zoriya, Rohingya koumor notun aiccé de maa boin aindor hañsé faikkúa íbar wasita loiyóre fai giyé, becá beci engilla aijja faikkúa ready óiye, ar becá beci íballá buliyóre, zedún niki bolokor Maldabasi ókkol asé, ze bái ainúne, ze manúiccíne faní háibo, tóile faní háibo de engilla fottí zone, ítara ruiye dua goríbo de, ín beggín zetará bái ainde mehénnot gorí fanír faikkúa engilla diya giyé, tarar femili hañsé dua ókkol foóñsibo. Becá beci bái ain, hár uggúa bondaye zattar ham noó, engilla modot gorón, zarttún ziyán niki erada asé, zarttún ziyán niki reruwecá asé, yiánoré kobul goittó mone hoó de óile, bái aindor hañsé engilla beca diya zuban diya no foré, ekkená gorí mesej dile ó, te tolla hoóidde bái ain, hás gorí añárar zibá niki Abdul Mojid asé háji, íbaye engilla yar age yó kemor modé tinnúa faik diya giyé, aijjar gór sairgúa already kemor bútore íbar torfóttun modot goijjé, ar íbaye kessú engilla mosolla ókkol diyé hoódde, diyé, becá beci engilla maa boin ainde nuwás fori farer, ar becá beci engilla añárar zibá niki Amanot Cá bái asé, íbaye mehénnot goijjé, hás gorí bái ain dua goríba, fañs ottó nuwásor modé, aijja añárar ítarar faní yó becá beci engilla faní yó moza faiyé, ar faní yó gom fai, ar becá beci engilla faikkúa mure garonor zoriya, becá beci engilla faikkúa yó faiyé, becá beci engilla kúci óiye manúic ókkol, Maldabasi ókkole becá beci kúci óiye, engilla maa boin ainde dua gorér, ar becá beci íballá dua háir goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Muúmikká engilla ze bái aindóttu mone hoó de ói tákile video sáte aññí zasé hás goríyum, video sáte ziín niki engilla bái ainde do, kintu video sáte kiyá ek báiyor zoriya arek báiyottún engilla dito mone hoó fán, ettefak sáte cúndor gorí hammán goillé, kessú engilla zedún niki mozlum ókkol asé de asé, ítarar torfóttun engilla duk no faibo, ar bidecót asé de bái aindóttu yó dito mone hoó fán, ar engilla ze bái aindór hañsé foóñsa, e bái aindóre zodi hás gorí sóiyi gorí ham gorér de ói tákile yó, tarar engilla hár ekkán ham modé engilla dito mone hoó fán gorí zodi ham gorér de ói tákile, tara bái aindór dilló ettefak sáte ham goríbo buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kintu kiyólla hoilé, ar hás gorí añárar Rohingya maa boin ainde maa ókkole hotá hoódde kúci óiye de, ar faní hongila aiyé de, faní hái moza faiyé de, ar ítara estemal gorí faribó né, yián ítara zubanottú hoibó, kintu onora fúni faribá. Añárar torfóttun becá beci aijja faikkúa ready ói giyé, complete no loiyé, yiánolla buli óre añárar Rohingya maa boin aindor hañsé mesej gán der, hás gorí zibá niki añárar Amanot Cá báiyor mehénnotor zoriya, zibá niki Háji Abdul Mojid bái asé, íbar torfóttun engilla dan goijjé, faikkúa dan goijjé, ar íbar femililla óite íbar tarare gór duarottún neelai de félaiye. Zedún niki añárar hóborore só, añárar video ókkolore like, comment, share goró de bái ain asó, añárare support goró de, yiánolla buli óre becá beci añárar torfóttu onorar hañsé mesej welcome, becá beci cúkuriya. Ar añárar torfóttu honókkán golti ói tákile añárar yó comment box or modé añárare honókkán sual zuwab gorí faribá. Añárar torfóttu becá beci onorare engilla cúkuriya zanaiyum, kiyólla hoilé añárar YouTube channel subscribe goríba, ar Facebook page ore yó follow goríba. Añárar torfóttu beggúnore cúkuriya, kiyólla hoilé háji zibá niki Abdul Mojid asé, íbaye mehénnot goijjé, íbar rotor fucá diyóre faikkúare dan goijjé, ar kessú mosolla dan goijjé, aijja añárar faikkúa ready ói giyé goi. Onora bái aindóttu yó zodi engilla notun manúic aiccé de ítaralla kessú faik ókkol dito mone hoó de óile, honókkán dito modot goittó mone hoó de ói tákile yó, beca diyar onora modot gorí faribá buli añárar torfóttun acá gorá zar. Tóile añára yó Bidiyó gán fúranti foijjonto sai, bidiyó ire no taniba onora, behisabe diyar engila bidiyó gán ítara ki hoódde, añárar mahál ókkole ítara hongila dua gorédde, moloi sáb ibáye dua gorédde, onora fúniba, fúni baade onorattún engila tarár feu zebáye diyé, zebá niki mehénnotor zoriya faiyé, íballa dua goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Tóile aiyó bidiyó gán añára fúranti foijjonto kúli sai, ítara zubanottú ki hoódde yián ekkána gorí fúni sai. Oke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añárar zibá niki Háji Abdul Mojid asé, ibár torfóttu uggúa faik dam goijjé. Tóile faik aijja redi óiye. Ei de asé, yián óilde uggúa benar. Toi faníyo sáf óiye, incállah faníyo gom faiyé. Toi macállah aijja faik beggín redi óiye, zetará mani faikor bidiyó tulil de asé. Toi añárar uggúa bái zibá niki Amanuccá bái asé, ibár wasita loiyóre Háji Abdul Mojid báiye faikka dam goijjé, faikka aijja zasé naloiyé, macállah. Toi hodún maincé aziya íballa buliyóre át tuliyóre dua gorédde yíanolla buli añárar torfóttu beca beci cúkuriya. Toi macállah tará maldar maincé zetará niki faikor bebosta nuaijjíl aijja zasé zibá niki Amanuccá báiyor wasita loi, zibá Saudi Arob táke de Háji Abdul Mojid sáfor wasita loiyóre mehénnotor zoriya beca beci faikka dam goijjé. Tóile faikka aijja zasé 2-3 din baade redi óiye, macállah beca beci cúkuriya. Murubbi sáb, onora fanir faik faiyó né? Ji, fai, fai, fai. Onorattu bála laiggé né? Bála laiggé, bála laiggé. Toi faní aiyér né, gom aiyér né náki hóraf aiyér? Gom aiyér, gom aiyér. Gom aiyér né? Dadi, fanir faik faiyó né? Fai, fai, alhamdulillah, alhamdulillah. Mami, tará fanir faik faiyó né? Fai, fai. Toi tuáñrattu gom laiggé né yá? Beca beci onorattu keén lager fanir faik faiyó re? Alhamdulillah, gom lager. Bái, onorattu keén lager? Beci cúkuriya, beci gom lager. Gom lager. Toi hás gorí onora ítarar zubanottú fúinno, tóile añárar uggúa amir sáfe dua gorí dibo, incállah. Tóile añára beggún ekká át tuliyóre, incállah, zetará diyé ítaralla ekká dua gorí dibo, onora moloi sáb. Moloi sáb, moloi sáb. اللهم آمين، اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا من الخاسرين. اللهم آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم آمين. Añára hodún mozolum kom Allah, tui Rahámanur Rahím Allah, tui rahám gorí Allah. Añára guná hátá unor maf gorí di Allah. Ó Allah, tui Allah Háji Abdul Mojid Kader báiye zibá niki ze jinis ze faik faní di dan gorí di Allah. Allah, ibar hamani ma baf hátá gorí Allah. اللهم آمين. Ó Allah, ibar ma bafor kobor mazé Allah isale sóab foóñsai di Allah. اللهم آمين. Allah, añára hodún, añára hodún, Allah, tui Rahámanur Rahím Allah, tui rahám gorí Allah, añára guná hátá maf gorí di Allah. Ó Allah, faikar hospital, faikar hospital Allah. Ibar ma babar kobor mazé Allah isale sóab foóñsai di Allah. اللهم آمين. Ó Allah, ibar hamani mazé Allah borkot ata gorí di Allah. Ó Allah, ibar fuain dore Allah. Ó Allah, tui Rahámanur Rahím Allah, tui rahám gorí di Allah, Allah, tore kobul gorí di Allah. Ó Allah, tui kobul gorí di Allah. Ó Allah, tui rahám gorí Allah, añára dore kobul gorí di Allah. اللهم آمين. Ó Allah, tui Allah rahám gorí Allah, añára dore kobul gorí di Allah. اللهم آمين. Ó Allah, Háji Abdul Mojid sábor Allah, hono kam molamot tuba fera di Allah. Ó Allah, iba hono kam hamani tane hamani mazé Allah borkot ata gorí di Allah. Ó Allah, tui rahám gorí Allah, añára dore kobul gorí di Allah. Ó Allah, tui Allah, fakir usila loi Allah, ibar ma babar kobor mazé Allah isale sóab foóñsai di Allah. Ó Allah, ibar fuain dore Allah, hono kam aram de, hono kam asan rakí di Allah. Ó Allah, ibar Allah, hono kam musibot asan gorí di Allah. Hono kam muskilot tari muskilot asan gorí di Allah. Ó Allah, tui rahám gorí Allah, añára dore kobul gorí di Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين برحمتك يا رب.